Vigji! Vuê e ven a cjatâmi la mê amie Veronica, che no viôt di tant timp. O soi dute emozionade. Tu âs di savê che jê e cognòs une lenghe une vore particolâr, che si fevele cu lis mans. Sì. No, no sta preocupâti. Ancje lis tôs çatutis a van benon. E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clame adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, Mamà, no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale Mamà, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, Mamà, no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale Mamà, e no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale Mamà. E je rivade une mail. Viodìn cui che nus scrîf. Mandi Daria, sâstu che a scuele o ai une amiute sorde? Ma tu sâstu cemût che si clame la lenghe des personis sordis? Maman, Gioia. Oh, ce biel, Gioia! Tu nus scrivis propit inte zornade juste. Vuê e ven a cjatâmi la mê amie Veronica, che e cognòs propit la lenghe dai segns. Sì, e je cheste la lenghe che a doprin lis personis sordis. E je une lenghe che si fevele cu lis mans e cu lis espressions de muse. Ce disêso, fruts, se o domandassin a Veronica di insegnânus alc? Al sune il campanel. Volêso viodi che e je propit za rivade? Mandi Veronica, ce biel vioditi! Mandi Daria! Jade l'ore si sin cjatadis! Oh, soi propit contente di vêti achì. O jeri propit daûr a dî ai fruts di cjase che tu cognossis une lenghe, la lenghe dai segns, che o volarès insegnâur. Ce pensistu? Vulintîr! Benon. Alore, intant. Ma ce sêstu daûr a dîmi, scuse? Daria, ti ai domandât cemût che tu stâs. Ah, o stoi benon. Ben, scolte, mi ven propite chest pinsîr. Parcè no podìno provâ a insegnâ ai fruts di cjase, cun cheste domande, a dî cemût che si sintìn o a esprimi lis nestris emozions? Ce pensistu? Biele idee. Benon. Alore cjalimi e fâs come me. Chest al è il segn par content. Cussì? Content, sì. Brave, Daria. E se o fos avilide? Ah, alore tu fasis cussì, cjale. Avilît. Ocjo, cjale ben la mê muse. Al è impuartant compagnâ i moviments da las mans cu la espression juste da la muse. Riprovìn, eh? Avilît. Just. Avilît. Sâstu, Veronica, che timp indaûr o ai imparadis lis peraulis par esprimi lis emozions par inglês e vuê mi capite di imparâlu cu la lenghe dai segns. Ce biel cun dutis chestis lenghis. Ben, scolte, cumò o vuei provâ a imparâ e a induvinâ di bessole cuâi che a son i segns che tu tu mi mostris. Ce distu? Parcè no? Cussì tu alenis i tiei voi a cjalâ ducj i detais. Alore, volêso zuiâ cun me? Tachìn. Tachìn cun chest. Cjalimi, eh, Daria. Ise cussì? Sì, just. Brave, Daria. Ise forsit la pôre? Just, induvinât. La prossime, cuale ise? Occhio, eh. Ise cussì forsit la maravee? Ah, brave, Daria! Just! Ben. Cjale chest cumò, eh? Atente. Chest no mi ricuarde nuie di biel. Ise forsit la rabie? Eh sì, propite chê, Daria. Fasìno un ultin? Sì. Ce distu? Chest un pôc plui biel, eh? Ise forsit la gjonde? Ah, sì, propite chê. Daria, o soi une vore contente di jessi stade chi cun te vuê. Però cumò mi tocje propit lâ. Ah, saludimi Vigji, eh? Oh, maman! Sigûr, ma prime di lâ vie, saludìn i fruts di cjase, ce distu? Ah, va ben. Cu la lenghe dai segns. Va ben, Daria. Sêstu pronte? Sì. Maman! Maman! Volêso fâmi domandis su altris argoments che o vês tante curiositât? O volêso fâ une dediche? Mandait a maman@sportelfurlan.eu o mandait un WhatsApp al numar 371 472 9022. O leiarai dut in trasmission. Fasìn un zûc. Viodìn se o sês stâts atents dilunc de pontade. Tra chescj segns che nus à mostrât Veronica, cuâl isal chel par dî che tu sês content? Provait a rispuindi in 5 seconts. Il segn tal mieç al è la rispueste juste. Viodìn cumò se si ricuardais cuâl che al è il segn par gjonde. O vês 5 seconts. Pronts? Vie! Il segn par dî gjonde al è il prin a çampe. Veviso induvinât? Brâfs! E simpri tra chescj trê, cuâl isal il segn par dî che tu âs pôre? O sês stâts pardabon brâfs. Il segn par dî pôre al è il prin a man drete. Vuê o lin vie, li di Martina in fatorie. Met une barete e cjol une borsete. Cumò fruts e tache tante musiche cun Sache Burache. Mandi a ducj de bande di Martina e benvignûts a Sache Burache. Vêso viodût ce che o stin fasint? Netâ i prâts e i boscs e je une mê grande passion, ma la mê plui grande passion a son lis filainis, e chê di vuê e tache cul non propit da la nestre serie. Sì, o vês capît? Sache Burache. Ma viodìn la nestre amie Nicole cemût che e fâs chiste filaine cu la sô ghitare e cu la sô bielissime vôs. Clamìnle! Nicole! Nicole! Mandi fruts! Alore, cumò o fasìn propite le filaine di Sache Burache. Sache burache, mani di sape, voli di bo, cjapilu Totò. Sache burache, di done Catinate, di done Catarine, e jù cul cûl ta la farine. Sache burache, mani di sape, voli di bo, cjapilu Totò. Sache burache, di done Catinate, di done Catarine, e jù cul cûl ta la farine. Sache burache, mani di sape, voli di bo, cjapilu Totò. Sache burache, di done Catinate, di done Catarine, e jù cul cûl ta la farine. Mandi fruts! Brave Nicole, bravissime, come simpri. Ma vêso viodût ce biel puest che e à cjatât par chiste filaine? E cumò o varès propite voie di savê là che al è finît DJ Tubet, che li al è simpri ator. DJ Tubet! DJ Tubet! E benvignûts ca in chest lûc maraveôs, devant dal lâc, par Sache Burache. Hey! Sache burache, mani di sape, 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 voli di bo, cjapilu Totò. Hey! Sache burache, di done Catinate, di done Catarine, jù cul cûl ta la farine. Sache burache, di done Catinate, di done Catarine, jù cul cûl ta la farine. Sache burache, mani di sape, sache burache, mani di sape, sache burache, mani di sape, sache burache, mani di sape. Brâf DJ Tubet, ma vêso viodût in ce puest che al jere? Bielissim, e ce aghe blu! Beh, fruts, ancje par vuê Sache Burache e je finide. Si viodìn ae prossime. Mandi! e Ghiti! Sêso pronts par divertîsi cun Stele, Ghiti e i lôr amîs? Us spietin ancje su www.ghiti.it, intun mont di zûcs, leturis e videos. Un zûc gnûf. Fasìno un zûc gnûf? Fasìn chel dai mims. E ce zûc isal? Jo o fâs mots e tu, tu âs di risolvi l'induvinel. Ma ce biel! A son tancj mûts par capîsi. Il zûc dai mims. E la rispueste e je nûi. Orpo Ghiti, ce bulo che tu sês! Graciis, Stele, ancje tu tu âs snait tal fâti capî. L'impuartant al è provâ. Cui vuelial zuiâ cumò? O fasarai miôr che o pues. Ce biele zornade vuê, Vigji. Imparâ une lenghe gnove al è simpri une vore emozionant. Ah, sì, vere. Tu no tu jeris. Ben, piês par te. Però o ai imparât a dî che ti vuei tant ben e che tu sês un pelandron. Lu ai imparât di pueste par te cu la lenghe dai segns. Maman, fruts. E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clamìn adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan, sta fer, cjale Maman, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan.